El pensamiento mítico alivió la curiosidad de muchos, pero no todos estaban de acuerdo que ese fuese el origen de todo, que simplemente estuviésemos en el mundo gracias a unos seres, los cuales, como parte de sí, crearon todo. Pero un nombre en específico, vino a cambiar esto. Hablemos de Tales de Mileto. Tales trasciende en la historia de la filosofía porque es considerado como el primer pensador que buscó el origen, la causa primera del mundo, de la naturaleza, de las cosas, más allá de los seres mitológicos, de los dioses del Olimpo. Tales de Mileto buscaba el origen y pretendía que el origen se encontraba en la naturaleza. ¿Qué tan difícil era pensar eso? Que no surgíamos de los dioses, sino de algo que estaba enfrente de nosotros. Tales inició una tradición de pensamiento, buscar las causas primeras, como lo llamaban ellos, el arjé, el principio. Después de él, hubo otros que siguieron ese mismo camino, ya que no les bastaba con pensar que los dioses habían creado todo y querían buscar el origen. Bienvenidos a los filósofos de la naturaleza.